Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang rong 12 arat aphan aphong aphong lamchak kachipi ke kachorai ason nangmandet. Kedamtang 2021 aseng Kanjangmipo niphai 1 arni MLA election padoponlo. Labangso MLA election aphrang jong Dongkoi Terang Pathu aklam along MLA Bidya Sing Engleng apharman vote kerek amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang rong 12 arat aphan lamchak kipi tekang alamchak ke pini arni rat aphan kapamanghu mate kachorai ason nangmandet. Karbi Anglong Autonomous Council CEM election apor adihu rat atum aphan kachorai dam mate rat atum aphan kapamanghu dam asai keklem asonsi pini arni ke nangmandet khangjanglo. Atheke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kedamtang MLA election aphrang jong Lumbajong Langso Disama lakha 2 Sikari Hanse polling station arlo Dikoi Terang Pathu aklam along MLA kilik kapathu ahut vote kerek amei kangni pon ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang rong 12 arat aphan kachechak pon ke pini arni anta lamchak chepaplekdedet. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang election aphrang rat atum aphan kachechak pon ke Bidya Sing Engleng jongsi MLA election kehai lote Manja Hidim Teron arong pen ladak Disama Dikoi Terang arong kacheleng atovar keklem pangcheng ponji aphan hukum piponpo puta lamchak chechak pon. Bidya Sing Engleng haidet pulote haladak Hidim Teron arong pen laso atovar keklem kapangchengji aphan netum hukum pipo don mangle atum. Bonta alamchak ke jumesen lo. Nonpu nonben ta nangpipelang, alamchak ta chepaplengpelang. Bidya Sing Engleng jongsi pini kehai lote pinapdik pen lote ladak arong tin adon tin aphan ta lang kachosok ring well nangsanction etpo pusi nelitum nangpachinilo don marli atum puta thantekang. Haidet pen aphi lo pulote pinapdik ke jokpo, pinapdik isi pen dak arong tin kejun alang dak ring well nanglitum aphan nangsanction etlo pusi neli nangtum aphan nelitum aphan. Bonta alamchak ke jumesen lo. Nonpu nonben ta nangpipelang, alamchak ta chepaplengpelang. Kachechak ke jumepiklo, election ahonte ring nangpi pulo, hum 100 aring Disama nangpali nangpi pulo Disama havar pen nonpu lo ke ta alamchak ke jumesen, alamchak pen ta nonpu ta nangpleng un-elang nangpipelang. Lapen don marli atum longle apatta, longle apatta non nelitum kedam lote hukum kipilo. Bidya Sing Engleng haidet pen aphi lote nelitum MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng lapen neli vangsi anuttin aphan ta longle apatta akejoi pen nangronpo puta lamchak chetekang. Don marli atum longle apatta, longle apatta non neli kedam lote hukum kipilo, longle apatta Bidya Sing Engleng haidet pen aphi lote nelitum MP akhai pen nelitum vang pen Bidya Sing Engleng MLA pen vang pen longle apatta akejoi pen nangronpi. Rongkersit pen chenglokdak, nanglitum school building pen chenglokdak, field improvement pen ta nelitum nangpipo. Open stage ke lapu MP Horen Sing Bey pensi nangpiponpo. Lapen akaprek asai angdeng tame isi isi pen nanglitum memorandum nangkipidun ateng pen non ningkan 1 ra achitim dolang council election aphrang aphrang kapachun etji aphan lamchak nangchipilo puta alangli Doctor Tuliram Ronghang rong 12 arat aphan lamchak chipitekang. Lapen Rongkerset pen chenglok, Rongkerset pen chenglok, dak nanglitum school building pen chenglok, dak field improvement pen chenglok, open stage ke MP akhai nangpipo pulo, akaprek kaprek asai angdeng tame isi isi pen nanglitum pinpur alo kedo-an la ningkan 1 ra achitim dolang council election aphrang aphrang kapachun etji aphansi nangtum aphan lamchak. Sita nanglitum neli nangkachiningrilo, nanglitum jongsi lahai asai angdeng chun nangji pulote pidong arjan along vote pi pen Bidya Sing Engleng aphan ongdung vote pi nangpo. Pipe pipe don nanglitum. Bonta alamchak ke jumesen lo. Nonpu nonben ta nangpipelang, alamchak ta chepaplengpelang. Ma? Bidya Sing Engleng hai lo ma? Vek ma? Pidong arjan along jok vek ma? Bidya Sing Engleng hai lo ma? Pini hai vek si hai, Bidya Sing Engleng hai po ma? BJP candidate Bidya Sing Engleng hai lo ma? Hai vek po ma? Bonta pini arni anta Sikari Hanse polling station keparlo arat atum Lumbajong Langso Disama lakha 2 Sikari Hanse arong, Sarmen Hanse arong, Sarthe Inghi arong, Hidim Timung arong, Jor Timung arong, Hemai Timung arong, Thang Rongphar arong, Kangram Timung arong, Longki Bey arong, Sarthe Engleng arong lapen Rongbong Tisso arong arat atum ke Bidya Sing Engleng MLA election haidet pen kacheleng atovar, school building, open stage, field development pen adontin ring well kelongponji kalisi pini arni anta langtuk alang kachehosi chosok pen jun nangbomlang. Disama arat atum pen nangkapachinidun ke CEM election ahut ke Disama arat aphan ring hum 100 nangpiji pulo. Bonta alamchak ke jumesenlo. Nonpu nonben ta nangpipelang, alamchak ta chepaplengpelang. Kachechak ke jumepiklo, election ahut te ring nangpi pulo, hum 100 aring Disama nangpali nangpi pulo Disama havar pen, nonpu lo ke ta alamchak ke jumesen, alamchak pen ta nonpu ta nangpleng un-elang nangpipelang. Nangpi nangkokpo, ring well ke nangpi nangkokpo. Lang ke jun nangkokji ke. Kemesen alang jun nangkokji ke. An alang ke tersi nelitum kejunlo. Lasi ring abang ke nangpivek nangpo. Non nangpo, ring nangpi nangpo. Lang ke jun nangkok ke, mesen lang jun nangkok ke. An alang ke tersi nelitum kejun ke. Lahai nangpi nangpo nelitum aphan ta. Non eboi ke ring nangpivek nangpo. Nangpahai ta nangpahaipo, ring ta nangpivek nangpo pusi haladak langtuk alang kacheho kachosok arat atum pen pherangke athengno nangpachinidun. Kachechak ke jumepiklo, election ahut te ring nangpi pulo, hum 100 aring Disama nangpali nangpi pulo Disama havar pen, nonpu lo ke ta alamchak ke jumesen, alamchak pen ta nonpu ta nangpleng un-elang nangpipelang. Pusi non abang ke nangpivek nangpo. Pai tang pavekpo, nangpi ta pi nangpo. Manja pen Indrajit Teron report, Karbi Daily News. Lang mesen ke nang